Ҫывхарса килекен уяв кунӗсенче дачӑна е яла кайма юрать. Апла пулин те сыхланмалли пирки манмалла мар. Уйрӑм машинӑпа ҫула тухни вырӑнлӑрах. Автобуссемпе каяс пулсан маска, перчетке тӑхӑнма манмалла мар. Ҫак тата ытти ыйтӑва коронавируспа кӗрешекен оперативлӑ штабӑн ларӑвӗнче хускатрӗҫ. Ҫу уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен пуҫласа 11-мӗшӗччен муниципаллӑ маршрутсене ҫӳреме ирӗк параҫҫӗ. Хальлӗхе ҫынсене турттарма 745 пропуск панӑ. Уяв вӑхӑтӗнче 1000 ытларах машина ҫула тухмалла. Уявра ҫынсем вӑрман ҫывӑхӗнче, шыв хӗрринче канма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакна шута илсех йӗркене ҫирӗплетнӗ. Мобильлӗ ушкӑнсен йышне синкерлӗ лару-тӑру министерствин 20 ытла ӗҫченне кӗртнӗ. Раҫҫей гвардийӗн сотрудникӗсем те ҫак тапхӑрта ҫула тухаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев дачӑна яла кайма ирӗк пани килте лармалли тапхӑр вӗҫленнине пӗлтермест терӗ. Урама тухма ирӗк паман ҫынсем йӗркене пӑссан штраф параҫҫех. 15 000 тенкӗрен пуҫласа 40 000 тенкӗ. Енчӗке ҫакӑн чухлӗ ҫӳретме пулать. Районсемпе тишкерсен Тӑвай тӑрӑхӗнче паянлӑха чирлисене нумай шута илнӗ. Ларура Олег Алексеевич шкул ачисене маларах каникула ярасси пирки йышӑну тума сӗнчӗ. Вӑл вӑя кӗрсен 1-мӗш, 8-мӗш классенче вӗренекенсем ҫу уйӑхӗн 18-мӗшӗнчен канма пуҫламалла. 9-мӗш, 11-мӗш классенче пӗлӳ пухакансем вара ҫу уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен вӗренме пӑрахӗҫ.